Икӗ эрнере 300 ытла картина. Ҫапларах хисепсем калама пулать Етӗрне тӑрӑхӗнче иртнӗ пленэра пӗтӗмлетсе. Ҫулсеренех иртекен ӳнер лаҫҫине ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ паллӑ архитектора Петр Егорова халалланӑ. Хальхинче унта Мускав, Питӗр, Шупашкар хулисенчен 14 сӑрӑ ӑсти хутшӑнчӗ. Етӗрне пейзажӗ, кунти паллӑ вырӑнсем, район ҫыннисем. Ҫак тата ытти хӑйне евӗрлӗхпе илем ӳнерҫӗсен асӗнче ҫеҫ мар, вӗсен ӗҫӗсенче те нумай ҫул упранӗҫ. Ӑстасен пултарулӑхӗ вӗҫӗмсӗр. Кӑна пленэрта ҫырнӑ картинӑсенчен йӗркеленӗ 30 метрлӑ кавир та ҫирӗплетет. Ӗҫсене стена ҫине кӑна мар, урайне те вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш выҫҫӑлккӑ ялӗнче пурӑнакан Валентина Белова курава ахальтен килмен. Кунта унӑн портречӗ пур иккен. Эпир сана ӳкересшӗн, ну эпӗ уже лартӑм та пукан ҫине, и мана вӗсем уже ӳкерме пуҫларӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ. Пӗтӗм тӗпӗ-йӗррипех веҫ лайӑх рисовать турӗҫ. Ӑстасем Етӗрнери тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килнӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса ӳнер ӗҫӗ валли ҫӗнӗ хавхалану илнӗ. Сӑмах май, вӗсен йышӗнче аслисем те, ҫамрӑксем те пур. Миҫере пулни пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли – пӗр тӗллев-шухӑш. Пире пурне те хавхалантарса тӑрать хамӑр ҫуралнӑ ҫӗр, чӑваш ҫӗрӗ. Пурте ӗҫлерӗҫ питӗ юратса, питӗ хавхаланса. Хӑш-пӗр чухне шухӑшлатӑн, хӑҫан вӗсем ҫырма выртаҫҫӗ. Эпӗ питӗ килӗштертӗм ҫак хамӑн ҫак коллектива. Вӗсен ӗҫленинчен тӗлӗнетӗп. Мӗнле юратаҫҫӗ вӗсем чун-чӗрепе юратаҫҫӗ ҫак ҫанталӑка, ҫак ҫӗре. Пленэрта мӗн ӳкернине юпа уйӑхӗнче «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра курма май пулӗ. Унччен ӑстасем хӑйсен ӗҫӗсене вӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев.